Magrosaryo tayo po. Kailangan ng impampo ng anak po ng Banal na Espiritu. Amen. Indungalang musing kekakedaralung banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya bansaming betan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sasalpantaya ko king Diyos, simpang may payang tuto, linalang king banwatiato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning Banal na Espiritu, mibaitya ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya karing mete, king katlong aldo, sinubliang mebye, Pepata siya banwo, makaluklukwa na ng Diyos, simpang may payang tutu. Ibat ka rin, magbalik ya naman keti, baan mo kum ka rin mabie, ampon ka rin mga mate. Sasalpantaya ko, king Banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Amen. Ipami at ikabanwa, may sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisuli, pantibanwa. Inka kanan mi king aldo-aldoy, biyam kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala, kaya kami, mga yung makipaisaw kintukso, no na ikabas mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginoo at yuke ka, man kakaring sablang babayi, at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ingdo ning Diyos, ipanalain mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginoo at yuke ka, man kakaring sablang babayi, at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ingdo ning Diyos, ipanalain mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginoo at yuke ka, man kakaring sablang babayi, at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ingdo ning Diyos, ipanalain mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipampon king anakan pon king Banal na Espiritu. Anti mo isadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. Ding kaya katamong pigunaman apin laring 5 misteryos ng ligaya. Ing mo ng misteryo ng ligaya ing pangasubli ng may biyaning Ginoo. Ipami at ikabanwo, may sambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo ketisuli, pantibanwa. Inga kanan mi king aldo-aldoy, biyam kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yung makipaisawal kintukso, no na ikabas mo kami sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at yuke ka,
Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipampon king anak ampon king banal Espiritu. Antimo sa jaran ligaya, iba't king kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alanang gaya nasa. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligaya banwari sablang kaladwo, lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kayakang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteryo ni ligaya, ing pamaitas na banwo ning Ginoo. Igpami at tiga banwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan ni loob mo, kaya tisuli, panti banwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldoy, biyam kaya kami, king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Ante ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul, king tukso, nun ikabos mo kami, kisablang marok. Amen. Santa Maria, iba po Maria, mit mo aking grasya, ang gining Diyos at tsukeka. Nuwang kakasablang babain, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indonesian Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang gining Diyos at tsukeka. Nuwang kakasablang babain, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indonesian Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang gining Diyos at tsukeka. Nuwang kakasablang babain, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indonesian Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganing Diyos at tsukeka. Nuwang kakasablang babain, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indonesian Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganing Diyos at tsukeka. Nuwang kakasablang babain, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indonesian Diyos, ipanalangin
panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapu Maria, mit making grasya, ingguning Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan ng gatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, ingguning Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan ng gatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, ingguning Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan ng gatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, ingguning Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan ng gatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapu Maria, mit making grasya, ingguning Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan ng gatyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Ligay Amen. king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami ketang apiking impyerno, yuli mo sa puligaya ban marisablang kalado, lalong-lalo na retang maidangan king kaya kang pakalolo. Birhen de los Remedios, sinduling kapaldanan. Ipanalangin mo kami, Maligayang San Jose. panalangin mo kami, San Rafael Arcangel. panalangin mo kami, San Roque. ipanalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz. panalangin mo kami, San Pedro Calungsod. panalangin mo kami, Aligan mi Jesus, ing Maya Papastul. pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryo ning ligaya, ing pamanipaning banal Espiritu, king Birhen Maria at karing Apostoles. Ipami at ikabanwa, may sambanyang lagyo mo, dating kaya kami, kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tesuli, King pantibanwa. kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, po ni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisawal kintukso, no na ikabas mo kami kisablang marok, amen. Bapong Maria, mitno ka king grasyang, ginuo at tsukaya ko, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang, ginuo at tsukaya ko, noon kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang, ginuo at tsukaya ko, noon kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang, ginuo at tsukaya ko, noon kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan Santa mo, Maria, Indo Jesus. ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang, ginuo at tsukaya ko, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang, ginuo at tsukaya ko, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan Santa mo, Maria, Jesus. Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang, ginuo at tsukaya ko, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang, ginuo at tsukaya ko, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang, ginuo at tsukaya ko, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang, ginuo at tsukaya ko, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligay, king ipampon, king anakampon, king banal Espiritu. Anti mo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno.
Yuli mo ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang mga ilangan kingkekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. Maligayang San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Sing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kapat ang misteryo ni Ligaya, ing pangayuli na banwa ng Birhen Maria, kaladwat katawan. Igpami at ikabanwam, samba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan nilob mo, ketisuli, pantibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni, ang panipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, emo kay paisaul king tukso, no na ikabos mo kami kisablang marok. Bapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, nuwag niya panaman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Bapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, nuwag niya panaman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, nuwag niya panaman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, nuwag niya panaman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, nuwag niya panaman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Bapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, nuwag niya panaman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, nuwag niya panaman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, nuwag niya panaman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Bapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, nuwag niya panaman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Bapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, nuwag niya panaman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, king anak at ng Espiritu Santo. Antong may sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanang gayanasa. O Isus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kitang apiking impyerno, yuli mo sa puligaya banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na retang mailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduling kapaldanan. Ipanalangin mo kami, Maligayang San Jose, ipanalangin mo kami, San Rafael Arcangel, ipanalangin mo San kami, Roque, ipanalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami, San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami, Aligan Ming Jesus, ing Maya Papastul. pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos ng ligaya, ing pangkorona na banwa ng Birhen Maria, anting rina ng Banwatiato, ipamiyati ka banwa, may sambanyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, ketesuli, Ika pantibanwa. kanan mi, King Aldo, ibiyam mo kaya kami, King Aldo, ngeni, yan po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisaul kintukso, no na ikabos mo kami, kisablang marok, amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ginoo at kaya ka. Man kakaring sablang babae, at noon niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ginoo at kaya ka. Noon kakaring sablang babae, at man niya pa namaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, indunin Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ginoo at kaya ka.
Noon kakaring sablang babayi at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at ka. Noon kakaring sablang babayi at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at ka. Noon kakaring sablang babayi at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at ka. Noon kakaring sablang babayi at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at ka. Noon kakaring sablang babayi at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at ka. Noon kakaring sablang babayi at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at ka. Noon kakaring sablang babayi at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at ka. Noon kakaring sablang babayi at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipampon, king anakampon, king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan may, ligtas mo kami, king apining impyerno. Yuli mo, ligaya banuaris sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang mga kailangan, king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesus, sing may papastul. Kaluluan mo kami. Daon, berhen ka pong kalinis-lanisan na inyong bayo ka mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at ka. Noon kakaring sablang babayi at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Maria, Jesus. Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Berhen ka pong kalinis-lanisan na inyong kasalukuyan mong mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at ka. Noon kakaring sablang babayi at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Berhen ka pong kalinis-lanisan na inyong kaibat mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at ka. Noon kakaring sablang babayi at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipampon, king anakampon, king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyampon yung mo mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi. Ikeng pepalakwa ng anak ng Eva. Ikang pangis nawanan ming malalam, daralong ke mga tatangis, keniking karinaning luwa. Nga manawari, patulunan mi. Balikdan mo kami, karing matamong mapamakalulu. Ampon ng mapupos na, ing pangalako mi ketesulip. Ipakit me kaya kami, Jesus, sing buwaning masampat ni atyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Berhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Nami nga pangituliran na bang nanipingako ng Kristo ang ginutam. Manalangin tamo. O Diyos ming malugod, ang patnimbugtong mga anak, kimbiyan at kamatayan, at pangasubli ng mebye. Pekyabuta ng ipagkalam kaya kami nga blas ng biye, alanangga. Daptam sapo, paulining pamigagana kami, karing misterios, ni kasantusan, Rosario, ng Birhen Maria, apakirasan ming daptaning kalamnan daw, at lain ming akamtaning pangakura, kinuli na ng mga Jesucristo ang ginumi, yan nasa.
Talakat tapo para hinubin na nilang indo nga langgang sao. Indo nga lang musing ke kakedaralong ban adwan mo King Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya bansaming beitan, at ding sablang bansa dyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kingilayunig pampo ng anak po rin banal Espiritu. Amen. Kapatad, anti mong anak na ninwa na induta mo, makatipon tamo arap ning mapagmalang larawan na, bamparalangan tayo at manalangin para hanggang kailangan tamo. Ulaning eta matampang anak, adwan tapong yan yung pakalulot kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulungib pa, tinubod mo yung dibinong anak mo, banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas a panawon, kelingon mi ting matas adangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan dako. Mamakalulungib pa, patawaran mo kami. King pamani siming mataktak king kasalanan mi, adwan mi pakaluluan mo kami. Bibiye kaya sana kapilan man antimong tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuim pa maglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampong pamanatbus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, in Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ng nobena, pakamalan ng duning alang hanggang saup, manibat king krus, Jesus, binyena kake kami, ban maging indumi, ikaing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kaya kang anak, nginingadwan mi kaya kang saup, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tsuka paketi king yato kaluguran na hindu, birian mong dinake kaking kasakitan na ning kaya kang anak, ulining sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan,
Anpon kapanaligan king lugod ning ipaning Diyos. Tinggap mo kayang kaburian agyang emo hatalos. Ikami man ating kayang krus ampon kapag subukan. Pamisan-minsan may bugnak kayang misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indu. Idakay mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kay kami nga langpat na ing lugon ning Diyos kay kami. King pakibatanongan ding panalangin mi king bagi anong makanano lang lusok makakayab kay kami. Pasiknahan mo ring puso mi, ban adalami ing krus ang timoing bibinong anak mo. Saupan mo kayong makatalos king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala ing dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Lusok kapakamala na indu, nang isipan mila rin king pigagap, mapabos na ning kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Saupan mo kami ngaya pusan dako. Kabang manalangin kami para king kekeng kapagnasan at para ka rin kapagnasan daring hanggang at yuketi makipagnovena. Pag-amuwa mo mikeka kekeng indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansaing kasakitan ding maliligalig. Iturumuing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indu, saupan mo kaming manginlag, king kasalanan amikawani kaya kami, king ibang at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mit mong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapanwalo mong indu, at panatag kaming manalig, king may payang mong kasaupan. Yan asa, panalangin para kimpi bale-bale, induming alanganggang sao, pinilira kang rena ning kekeng pibale-bale, bendisyonan mo rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu, manan na sa ning sakramento ning kasal, buklaran ng matalik ding miyasawa, bang kanita manatilang tapat king metong at metong kapilanman, at may kalugudla, antimong makanan lugod ng Kristo, king banal kapulungan, bendisyonan mo rin sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak kapinibala na karela ng Diyos. Iberasang parati karela ng alimbawa ng tunebye Kristiyano. Saupan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, bang luguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karimilalarang ipanibala rin kayo na kangeni. Dinan mo kayang masabal kin dapat ming dikilan, banggawan mo kayang dake, kanita maging santunganing kapaypaning kaya kaming pibale-bale, anti mo yung sarili yung pibale-bale king Nazaret. Ikay kaya kaming uliran, saupan mo kami, bandagul aldoldo yung tunay ming lugod king Diyos at para kirin tao, bang kanita yung katuliran ng pong kapayapan, masayang mag-ari king kabiluganing pamilya ning ketawan. Yanasa. Kaya duwanan king indo ning alangang saup, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kaya king indo ning alangang saup, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami kaya ka. Malugodahin do, sopan mo kami. Ban magsaya kami kambi amuking pamagtagumpe ng Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugodahin do, sopan mo kami. Ban mikatman kami king banal na espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodahin do, sopan mo kami. Ban aldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoy ika. Malugodahin do, sopan mo kami. Ban maging mamo kami at mapakumbabalo antimoy kaya kang anak Jesus. Malugodahin do, sopan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating naning makikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan na eme sinisyan. Malugodahin do, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan, ing pakalulo na at kapatawaran Kristo, kin sakramento ning pamagkumpisal. Malugodahin do, sopan mo kami. Ban natalos mi king Diyos, magsalita ya kaya kami karing mga palyari king biyemi, aldo. Malugodahin do, sopan mo kami. Ban aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodahin do, sopan mo kami. Ban natalos mi ngulagan
ning pamanyamba king Diyos, sabiabe king Eucharistia. Malugod ayin do, saupan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas, apamakinabang. Malugod ayin do, saupan mo kami. Banigalang milaring katawan mi anting santungan ning banalay espiritu. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban napakilala mi ing dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mit mong sipagan at kalausan na loob. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi retang linapastangan kaya kami. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban nakilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nga tinamang mapeperwisyo karing aliwa. Maligod ayin do, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pibandyan na niting yato. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban edake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban tanggapan mi king katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apamanyuyo. Malugod ayin do, saupan mo kami. Baning banal espiritu tayranet pasik na nga ning Santo Papay Francisco at ing obispo ang poding pari lalong-lalo ning kaya kaming kura paroko among may. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabukasyon king pamagpari at biye religyoso. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban adalamiya ing belwan at lugod kang Kristo karetang epa makibalo keya. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban king nano mga tutuklas da at apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan kinging Diyos, iyang makiupaya kaya kami anpon king sabla. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinaning ibang at yubanwa. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban kanita mataya kami king kapayapan at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling me biye. Malugod ayin do, saupan mo kami. Banting kapatad ming miyango na biye, agad na lang medakayanan, king pangasubli ng may biye ng anak mo. Malugod ayin do, saupan mo kami. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kaibulugan na balayanin Diyos. Manan na sana may payabot ngang kaya kami nga langanggamong saup. Ginobi niya may Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami king balang penandit. Ibiyan mo kaya kami, grasyang magsakdal kami kayo, king nanamang kekeng kailangan. Yan nasa. Induning Diyos, nanumoy nga duan mo. Aliwaing bandining yatu, yanin tulang ko kupas o. Induning Diyos, oy ning imbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus abandi mo. Induning Diyos, ani ko king malat, ipakit me ing anak mo, anong no kumi sad o. Induning Diyos, oy ning adwan ko. Nung miras na sa intawli kong oras, agad meng pakit kako. Panalayan kapasalamatan, Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasantus-santusan ay Eucharistia. Sa sambanda ko, may tulayang iba, king iyam pon ika, may kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sablaking sarili na. Ipagkalab mo kaya kami, yung grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning iba, para kaya kami. Laos kaya sanang magsalbat ka rin kasalanan mi, at layon king gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi, alangang iba, para king kalam ning biye. Lelanganing sablang makapagmulalang bagay, kaya tingyato, para kaya kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan do, daguling lugod mi para kaya ko.
Baboning sabla, pasalamatan miying iba, ing tinubod na kakay kami bilang peka maraguldiling tanda ning kayang lugod, ban ikabos na kami at ing hanggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kay kami ing mismong indumo, ban maging indumi ang alangagang saup. Manano na sanang ding dakalakalam at inggap mi ulining kayang pamamilatan at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan king malagod ng pakalulo ning Diyos. Ampon king alanganga ng saup, ning malagod ming indo. Daptan mi sana kapilan mo ing banal ng kaburian ning Diyos at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, Ipa, Anak at Banal na Espiritu, miyabiyang dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, ang gaking alanganga. Yanasa, panalangin para karing masakit, Ginoong Jesucristo, piyak mo rin kaya kayong kasakitan, at pisanam la rin kaya kaming kalungkutan, bang ipakit mo masala kaya kaming ulaganing kenan at kababataning tao. Malugod mong pakiramdaman din kaya kayong panalangin para karing masakit, ipagkalubong hindi atasanang hanggang ating kapanamdaman paulining sakit, akilala kang makabilang lakaring may pili ayawsan mong nuan. Sa upan nung makatalos kung kaya bimulaking kaya kang kasakitan para kim pangakabos ning yato. Yanasa. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebya ning bugtong mong anak. Dapat mo ing pamanatbus king ketawan, king met mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Sa upan mo kami, bandago lalang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristo, Ginumi. Yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Oratio. Oratio Imperata laban king COVID-19, mapamakalulo at mapaglunos sa igpa, amin na rin kay kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, manintun ka patawaran at biye. Lalapit kami kaya kaniting masipit at pamangailangan mi, banga doon mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, pepasakit na at may kamatian na karendakal at tao. Adban mingin kikayang baligdan mo kami king lugod, at king kapamilataning manulo mong gamat, itabi mo yung takot king sakit at kamatayan. Ibalik mo yung kapanayan mi, at pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi. Ipanalangin mi antabayan mo larin taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung pamagkapilit ming gumamit, karing panulong may gawa, bang mapupus na yung pandemya kim bansami. Kambilan at ingatan mo rin doktor, narsisat din sa blang lilingon karing misalunan, bang makasula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalam mo lang kabulasan ng kaisipan at katawan, si kanan king karalang pamagtagulaling sumuyo, pangakambilibat kaniting sakit. Ipanalangin nilaretang miyawan na, kumahip na sanang malalagwa, ingatam na rin lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kaniting masakit na panahon, mang magobra kami para king ikayap ding sabla, at bang makasap kami karetang atsuking pamangailangan. Manan na saning pamagmalasakit at masabalmi, para king metong at metong, ikabos na kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis at tayra na kami king pamagbayong biye at kabanalan. Pagkala mo itiking kapamilatan ng Ginoong Jesucristo ang anak mo, ang mabibiye ang pong mag-ari kambe mo,
king kami at nga ni Banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alananga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, maksakdal kaming magkanlung, o kabanal-banal na indunin Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kaya ka king kagulangan mi, nune bagkus mo king kabus kin sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. King lagyaning ipa, ang puaning anak, ang puaning banal na Espiritu. Amen.
Maya pagat panapon po karing sabla. Kaniting banalamisa, yabe talaking kakatamong panalangin. Kapasalamatan ng balayan ng Maya Papastul. Antimorin, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Kanda. At para king 25th wedding anniversary dari Mr. and Mrs. Ramon and Marley Vega. Special intention, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Ether o Esther Monique Celso, kami daring karayang pamilya. Para king Masengke Baytanang, Encarnacion Bernardo, Teodora Noki, Annette Mendoza, Priscilla Manalang. Yabetala naman po rin kapatid tamong miyango na biye. Yulino sana king maligaya ng kayariyon, lalong-lalo na king second death anniversary ng June, second death anniversary ng Felicito Malyari. At para king 40 days ng Magdalena Ferrer. At antimurin din kaladwara ring mituki-tuki, Leonor, Noli Sr., Edwin, Marcelina, Pedro, Belen, William Pelagio, Fernando, Bernardo, Danilo, Manuel, Manuela, Domingo Sr., Juanita, Segundina, Javier, at dingagadaga ng kaladwa. Miyerkules ng kadwa ng Domingo, ng pamanyubling mebye, talakad tapot, kantatayin dalita pamukulat. Tunepin mabiyaya, tunepin at tsuya, tunepin ng lugod na, tunay nga mano na, mabiyaya, mabiyaya, aleluya, mabiyaya, tunepin mabiyaya, tunepin mabiyeta na. King lagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing numanatili kaya kayo. At kaya ko, antimurin. Kapatad, ni abiyabe tamong magmasusi, kaniting banal na Eucharistia, kabang itamo magdebusyon tamo kiginduning alananggang saw. Yabe tala po kaniting misa, ing kapatsalamatan king regalo ning biye, birthday blessing for Lena Marie Ocampo. Batangan po maging karapat-dapat si siyang talapa at panyawad kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangat po pagkumpisal ko, King Diyos, sa may payang tutu. At kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at may aliwang kakulangan. Walinita ipanigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Virgen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo at kimpapapatawad ang kasalanan tamo, ipalanak tang sana king biye anangga. Amen. Ginu pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paning pakalulu, katmuan mo kami, king kapanayan ning pamanyubling mebye, king pamibalik mo, king tasad yan ang dangalan. Ikesanang migaganak ka kaniting misteryo bilang balang banwa, dasnan ming makirake kaniti, king alang kapupusan alugod. Itingan po aduan mi, king kapamilat ning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat, ding apostol. Uli na nito, meriryalang emunanu karing apostol. Inya ing pekapunding pari at ding sablang kayabe no, ding miyembro na ning pangkat ding Saduseo ning Jerusalem, pikayari rang gawang metong atakbang. Peparakapdalar, ring apostol, at pepakulong dala, king sukulan balen. Dapot kanita mo ring benging ito, biklat na laning anghel ning Ginoo, ring pasbol ning sukulan. Tinaid na lang linwal ding apostol at nga nakarela. Sulong munta kayo king templo at ituruyungan karing tao, ing sabla tungkol kaniting bayong biye.
Pemintuan daring apostol ing sinabi na, mintala king templo, itang aba kamaranon, at megumpisalang tinuro. Ing pekapunding pari, ading kayabe na, tinipon dalangan ding makatuwang Hudyo, para king maragula pulong naning konseho. Kaybat, mitubod laking sukulan bara lang idala, ring apostol, king arap ning konseho. Dapot, era la disnan karinding apostol, inyang miras la ring opisyal, amituburan king sukulan. Inya mi balik laking konseho at ngarang minye ulat. Inyang karasmi king sukulan, disnan miyang makakandadong masalese, at chula laring bante karing pwestura, karing pasbol. Inyang biglat milaring pasbol, alaking ikit metong mang tao kilob. Inyam ding damda ito, ing kapitan ding guardia na ning templo, at ding pamukuntok ding pari, era abot isipan nung nanoy ing milyari, karing apostol. Ketang oras sa ito, ating taong dinatang at ngara karela. At chula po ding taong pepasukulyo king templo. Tuturula karing tao. Inya mekoya ing kapitan at ding tawana at delalarang migbalik ring ding apostol. Makanyan man, elagi namit na numang puwersa. Uling tatakot la, pota ring tao, pamasibasan dala. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat. Ing Ginu, pakiramdamana ing aklis ding kalulu. Ing Ginu, pakiramdamana, ing aklis ding kalulu. Pasalamatan kay ing Ginu, king kapilan paman. Labi ko ilatok ng pupuri king Ginu. Ing Ginu yang pagmaragol ko. Makiramdam kayo at tumula. Ikong mayayalapusta. Ing Ginu, pakiramdamana, ing aklis ding kalulu. Para ngalan niya kay kambeko ing Ginu. Miyabe tayang puryan ing lagyuna. Menalangin ko king Ginu at peki bata na ko. Karing sablang kakong takot, linigtas na ko. Ing Ginu, pakiramdamana, ing aklis ding kalulu. Lumawi kayo king Ginu at tumula kayo at kayo mipakarine. Ing taong maliligalig, king Ginu minaus siya at iya pekiramdamane. Dinigtas ne king sabla ng dusa. Ing Ginu, pakiramdamana, ing aklis ding kalulu. Ing anghel ning Ginu, babanten nala detang ating takot at gagalang keyo. King panganib, liligtas nala. Pilasan niyo at subukan ing kayapana. Tumulaya ing taong lalapit king Ginu. Ing Ginu, pakiramdamana, ing aklis ding kalulu. Parangalan tayo pong maya pabalita. Aleluya, aleluya. O Heso Kristo, ika ing tapat at talapat tutu, ing pangani ba't king kamatayan, liguran mo kami at inos ding kekeng kasalanan, king kekang daya. Aleluya. Ing Ginu manatili akekdiu, At kera ang timurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya kera, o Ginu. I Jesus nga nakang Nicodemo, uli na ning maraguldang lugod ning Dios king yatu, binyene ing bugtong nanganak. Baning ninumang maniwala kaya eya mateno nemirinan niyang bie alananga. Uling tinubod ning Dios ing anak na king yatu, eba natula ni at parusa ning yatu. No deban miligtas siya ing yatu king kapamilatana. Eya miyatulan kaparusan ing ninumang maniwala kaya. Dapot miyatulan ni ing maniwala kaya. Uling eya maniwala king bugtong ng anak ning Dios. Ing kayatulad niya iti, dinatangyang suluket iking yatu. Dapat aliwang sala ing guranda ring tao. Nuneng dalumdum
uling emayap, dapat da. Uling kasaman da rin darapat emayap ing sala, at lalapit king sala ban mayakit ing karelang dapat. Dapot lalapit ka king sala ing darapat king katutuan, ban masalang mayakit king ding dapat na, darapta nala, agpang king kaburian ning Dios. Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayap pagat panapon po kay kongan. Imako po, noranyan niya. Ikburi ng sabyan, eneburi o mo na, eneburi bilma. Nya po po tanga kakit ne, agad niya pong masisira Aldo. Lalo na po po tang sabyan na ng, I love you so much nga nane po. Pakatakal ne po itang sona, neng kay ipotang sabyan na anak ya Papa ni Luis Manzano, I love you so much, Lucky nga nane po. Ay nane po kasno kimak kanta nga nang sumabi, pakarakal ne pay so nga na, kaya nabalong ing so, superlative niya nga na, stuya po kanta. Uling bala mo, yapi na yung kaganapan ito, ne po, wapi naman, adwaya mong letra, pero ne karagulaburing sabyan, ware. Nung sabyan ko halimbawa, you are beautiful nga ko, tumula kayo. Pero sa sinabi kong, you are so beautiful, kalalong tumula, ne po. Nung sabyan nyo ka na kung, among, you are big nga mo, okay ko pakanta. Pero sa sinabi mo ka kung, among, you're so big nga mo, tampalingan na ka. Uling, mas nakalya yata ito, mas maragulya, buring sabyan. Bakit kaya sa sabyan kaya kayo iti? Kasi, nung English yan tayo po ng Ebanghelyo, baloy yung baloy ni. For God so loved the world. John 3:16 ne po. Sikat na sikat niya ini. Enya kabudliguran. Noon He loved so much the world. Liguran ng Ebanghelyo, uli ning maragul ng lugod ning Dios king tao. Kaya mo kabud uling ligurane ning Dios ing tao. Noon sinabi na, uling liguraning uli na ning maragul ng lugod ning Dios king tao. Kaya mo, for God loved the world, pero for God so loved the world. Mas bigit yan po, mas maragulya at bala mo superlative ne. May ngariyan po po tang halimbawa, memye ka o peparam ka. Peparam mo na yung saken mo. Pero anyang param full tank ya pa. Ne po. Dininan mo na yung kawali, yung siping mong bali. Dininan mo pang taba, pong pritwa ng manok ko, kaya bangus. Po mas bigit kanita. At ang halimbawa, dininan mo na yung candy, pati itang garapon na nitang candy at tabong candy, nye mo na kaya. Makanya niya kasing lugod ing Diyos. Makanya niyang lugod niya kabinye ing yato katamo. Noon binye ne pa ing anak na, ban abaya nakatamot, pakisan metong niya ketamo, king yato, o itayng maragul ng lugod ning Diyos. Kabang bahalo na, king ing anak na, bipahamak yamo, ketiking yato. Balo na king anak na, dumalan niyang kasiran, ketiking yato. Balo na king anak na, manasakit ya, ketiking yato. Pero kaluguran anya, binyena, patitang pakamala ng anak. Kaluguran kong kapatado, iniing panagkat na, ning ginuke katamo. Sometimes it's not enough just to love, but to love so much. Mas bigit pang maragul alugod. Keng kapampangan po o iningaw sandang lapo-lapo lugod. Labis-labis alugod. Nabalo nung gagamitan niya pa ini, ima ko pa nene kasi gagamitan, manyang pukaking lugod ne po. Ayan yung lugod na binye nakikatamo ni nga pong Ginoo. Sometimes it's not enough nga kupen just to love, but we have to love
so much. Neng kay sunglinugod ka, harapen, binye mo ning Kenny, ibyeme pa ang gaketa. Hanggang agyumo, uling o yan ning lugod, pigkalub ning Diyos ke katamo. Binyena ing sabla-sabla para ke katamo. Anya hitamo po tang lulugod tamo, makanyan mo naman sana. Itang lugod, labis-labis, itang lugod, lapo-lapo, itang lugod manyang pukaki. Bangkanita, ing taong liguran mo, agyume palang abayo. Ing taong liguran mo, agyume palang atransforma. Ing taong liguran mo, mabiyasaya namang lugod nung makananumeng liguran. Amen. Ing lugod ning Dios, saya mo metong akatang isip. Manalangin tangin ni king sinubling mebye ginuban ipakit na kay katamo nung makananoing tunay lulugod. Natangan pong manalangin, hari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king Santa Iglesia, mananasanang king may bilugayato, ing maging babyan ng tanda ng lugod ng Diyos, at kapamilatanan niti, alapin na rin sablang tao kang Kristo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king kakatamong bansa, mamuya sanang dakalay apostol, amietad king sala ng Kristo karintang mabibyepa, king dalumdum ning kailang kapaniwalan, ipanalangin ta aking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para karing malulupig king layo ning Kristo, kaluparasaring apostol, kapilanman nila tuknang patutuking lugod ng Kristo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para kay katamungan, ing sablang dapat tamo parati sanang marapat paulin ing lugod, bangketa malino mayakit, ngiti mararapat para king Kristo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na sana ng Diyos yung kapasalamatan tamuan, yurunusan kaya ng maligaya rin kapatamo yang nabi, lalong-lalo yung kaladwan ng Wilfredo Salonga, king kayang 40 days, ipanalangin tala king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ngeni po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. O maligayang Ginoo, dinawon mo yung kekang biye para kekamingan, apakibatan minang sanay kekang lugod, karing mga yumo, dapo talang laman ay amano, nuneking katutuan, ding pangimut ning aldoldoming pamibiyebye, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Itiya hingaldo gewana ning Ginoo, tumula tamo magsaya tamo. Itiya hingaldo gewana ning Ginoo, Alleluia, Alleluia. Itiya hingaldo gewana ning Ginoo, tumula tamo magsaya tamo. Itiya hingaldo gewana ning Ginoo, Alleluia, Alleluia. Magkantang bayong dalit king Ginoo, purihan niya king masayang kulisak. Malaos tamo kambering masayang puso, sasamba king Gining Diyos ning kaligtasan. Itiya hingaldo gewana ning Ginoo, tumula tamo magsaya tamo. Itiya hingaldo gewana ning Ginoo, Alleluia, Alleluia.
Bustan yung tumulayaing banwa, bustan yung tumulayaing yatu, bustan yung ding marangle at sablang tanaman, ikuli sa king kapuryan king Ginu. Itiya ingaldo gewana ning Ginu, tumula tamo magsaya tamo. Itiya ingaldo gewana ning Ginu. Haleluya, haleluya. Manalangin kayo kapatad, bandeting ke katamong daon matanggapla arapaning Dios sipang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning ginuwiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang kapamilatan banala pamili bayan regalo, darakayanan mo kami king biye mong divino, ipaintulot mong ing sablang daraptan mi, panimunaning belwan king kekang katutuan, itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili ke kayo, At kera anti mo ket rin, nayo rempusuyo. makayat nano king Ginu. Pasalamatan tayong Ginu a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Dios kingalananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Pupuryan da ka king lubos maragulatula kaniting panauning pamanyubling mebye, inyang Kristo meging sakripisyo paskwal biya. Ya pamurin ing kaya kaming pari, ing kaya kaming talapamilatan aparating para king kapakanan mi, i Kristo ya ing biktima na mate kapilan man, ing kordero amisan metena, mabibyeya manggaman king alananga, ing tula ning pamanyubling mebye babayo ning mabilugayatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa daralit ding kekang ligaya, layon makyabe king alangtok ng dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan, sasabi, Banal, banal, banal yung Ginu, Diyos ang mayupaya. Mitmuya yung banwo ating yato, king kekang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang, king lagyo ning Ginu. Hosana, king kakatas-katasan. tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sare tingayin king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minom kayo kaniti ikayungan, uling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo at alananggang tipan amibubu para ke kayo, at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliang mebye, Kristo dating yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Iniang gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat-dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayatu, baniganap me king lugod muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling miye, at ding sablang mayango na biye, amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mumi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning nuana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose, ing malang esposo. Ring nuana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngeni po king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin at tiro na ning Ginoo. Ipami at subanwa, may samba niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan ing lub mo, kaya tesulip, antibano. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibe mo kaya kami, king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga mo kay Paisaul, king tukso, nung ikabos mo kami, king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan miying nuana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ngunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, adagpang king kaya kang kaburian, mayapan mo ing mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginung sinubling mebye, manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka, antimurin. Pakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kekongan. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, ibigyan mo kaya kami, ing kapayapan. Niyo'ing kordero ning Diyos, niyo'ing milalako king kasalanan ning yato, duwadla ring mayayaos king dulang ning kordero. Gino, eko matampang tanggap kaya ka, dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ang katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan at isatsad, hangga king biyela nangga. Amen.
Ingkatawa ng Kristo. Amen. Inya palading puso ta milalablabla, kabang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginu, mabiyaing Ginu, Aleluya, mabiyaya Ginu. Alaya kanong laman ning kutkutan, ngararing kaya beming minta ka rin. Nuka rin niya'y Jesus, nuka rin niya'ing Ginu, nanuing mibabalitang mabiyaya. Inya palading puso ta milalablabla, kabang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginu, mabiyaing Ginu, Aleluya, mabiyaya Ginu. Kaya kayo pong kapatid ming at yuking karilang pibale-bale na imekatanggap king banal na komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ko may git king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ko. Dapat pauli na ningening penandit era kaatanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong kiyang lubusan ing sarili ko kaya ko. Emo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko kaya ko. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mapamakalulu pagkaluban da kesa ng bayong para sandet ang misteryo at yatad da kami king etong abayong biye kagum mo. Itingan puwad wan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklod tapo para king panalangin king halalan. Manalangin tamo ban king daratang nga pambansa ang pong panlukalahalalan ing tunay magari yaing kaburyaning Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamo pong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ang pontererismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaloktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buhatan, ban makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid, apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apa mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamo pong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensya mi, yaing gawan tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo.
Baning kaya panding kaya kaldon, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin dignidad ning tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit miyo ng mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese, king kalikasan, alimil ako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yaing mamiedalan, kindaklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itangan po, pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika yung pigkalub mo kay kami. Meto nga panagkat ban sumuyo ka rin sabla, ampon dagol king kabanalan. Ang tabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabe mo kay kami. Manano na sana yung pamanantabe mi king politika, para karin botante, ampon kandidato, mabyepal king malalagyo mo, at makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Pag nakapo kindarat nga biyernes, ti pane po yung novena na, ning ginong, mayap apostol, ne po. So, king Friday ne po yan, panimuna ne po ning kagalang-galang Arsobispo Emerito, Pasiano Bianiceto, Yapuseto po, ing magmisa o ding mablesya, ining kekatamong altar, with the altar stone ne po. Nga sana, abiyabi tamo po kanita, at tamo pong hermanidad, akasulo tamo kay banal a misa. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka, antimurin. bendisyonan na kayo ning Dios sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyo ning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umetana king kapayapan. Salamat king Diyos. Hallelujah. Maya pa sisilim po kaya kongan. Maya pasisilim po mo.